Immikkut aallakaatitsinissatsinnut tikilluaritsi. Naalakkersuisut tusagassiortunik katersortitsinissamut aggersaapput. Coronavirusimut tunngatillugu killiffik pillugu saqqummiissallutik. Kalaallisut KNR1-ikkut tusarnaarneqarsinnaassaaq danskisullu KNR2-kkut oqaasertaqassalluni. KNR.gl-ikkut aamma malinnaasoqarsinnaassalluni. Velkommen til vores direkte udsendelse. Naalakkersuisut har indkaldt til et pressemøde om status på udviklingen af coronavirus. Den grønlandsksprogede vil blive vist på KNR1, og den dansksprogede vil blive vist på KNR2. Du kan også følge med gennem knr.gl. Taama. Pappilisat amerlangaarmata. Tassa aallartiinnarta. Siullermik tamassi tikilluaritsi. Tassa ullumikkut tusagassiortunik nalunaaruteqareernikuuvugut. Taakkua misissuiffigineqartut siulliit tassami ullumikkut paasisassagiliut paasineqartut taakkua tassa coronarsimanngitsut. Taanna aallarniutigalugu oqaatigerusuppara. Taava ullumikkut ataatsinut tusagassiortunik katersortitsissaanerput kingualaarpoq. Tassani partiit siuttui oqaloqatigineranni killiffisseerujoorlugit aamma massakkumut qanoq ingerlasoqarnersoq tassani nassuiaanneqarpoq. Ippassaq aamma partiit siuttui ataatsimeeqatigereernikuuakka. Taavali taassuma kingunerivaa tassani massakkut partiit tamattaalluta uani ataatsimiititaliarsuarmut tassa oqariartuutaanut tunuliaqutaalluta taanna oqaatigissavarput. Tassa uani suliassat assigiinngitsut massakkut ingerlaartinneqarput aamma oqaatigerusuppara tassa innuttaasut toqqissimannginnerat tassa paasilluarparput, aamma isumakulunnerat paasilluarparput. Taamaattorli aamma erseqqissaatigerusuppara tassa massakkorpiaq suliagut aamma ataatsimiititaliarsuup suliai tassani sukumiisumik nalilersuisaqattaarlutik ullut tamaviisa taamatut ingerlaarput. Taavali aamma partiit siuttui tassani malinnaatinneqarput ullut kingulliit aammalu oqariartuutigineqartut innuttaasunik qanoq oqariartuuteqartoqarnersoq taanna naalaarneqartupilussuuvoq. Uani massakkut suliat assigiinngitsut ingerlaneranni tassa nunarput matiartoortinnissaanut tunngatillugu piareersaatit tassa naammassipajaalerput, taama oqaatigerusuppara. Tassa suliffeqarfiitigut upalungaarsimanermut tunngatillugu piareersimapput, namminersortut piareersimapput. Taavali politikkikkut aamma massakkut alloriaqqinnissatsinnut tassa piareersarnikuuvugut. Tassalu taanna oqaatigisinnaallugu massakkut timmisartukkut angallassinerit tallimanngorpamiit unnuap qeqqanut tassa nunatsinniit nunatsinnut matissapput tamaasa. Taavali soorunami arlaannik pinartunik pisoqassappat taava periarfissaq ammassooq. Tassami ukua misissuinerit allallu Taakkua tappavunga apuussorneqartarnissaat aqqutissat piareersarneqareerput. Tassa imaappoq Islandikkoorlugit ingerlanneqartussaassapput. Taavalu aamma nunatsinni angallanneq aamma tassa taamatut tallimanngorpat unnuaqeqqanut unissooq. Pinartunik pisoqarpat soorunami tassani periarfissaassapput apuussassat apuunneqartarnissaannut tunngatillugu. Kisianni taakkua nalilersorneqartussaassapput. Taava uani meeqqat atuarfiannut tunngatillugu aamma partiit siuttui oqaloqatigeereernerat kingornatigut tassani Naalakkersuisut aalajangernerat tunuliaqutserpaat, tassa atuarfeqarfiit tallimanngorpat meeqqat suaarpata tassa matigallassapput ataasinngorpamiit taava ullut 14-it. Tassa taamatut matigallassavarput uani nunarput angallannikkut pissutsit materiarpata taava takusinnaalissavarput tuniluunneq qanoq innersoq aamma qanoq siammarnersoq siammassappat. Kisianni qulakkiissavarput nutaanik avataaninngaanniit napparsimasunik takkuttoqannginnissaa. Saniatigut aamma piffissaq una kingulleq tassa aternikuuarput atuartiitigut sumiiffimmi tamaninngaanneersut tassa sapinngisaq tamaat tikisinniarlugit aqqutissat taamaalillutik ammatinneqarput. Kisianni aamma oqaatigereerpara aamma angallannermik maanga nunatsinni ingerlaartut ammuinnaq ingerlanikuupput. Taamaammat oqaqqissuunga tallimanngorpat unnuaqeqqanut nunarput timmisartukkut avummut nunatsinnullu matissaaq. Aamma tallimanngorpat unnuaqeqqanut tassa illoqarfimmiit illoqarfimmut, nunaqarfimmiit illoqarfimmut, nunaqarfimmiit nunaqarfimmut aamma taakku angallannerit timmisartukkut matineqassapput. Pajuttuinerit allallu ingerlaajussapput. Umiarsoortigut aammalu timmisartumik taakkua pajuttuinerit suleriaaseq aalajangersimasumik ingerlanneqartassapput. Taakkua massakkut suleriaatsit aamma suliarineqaruttorput. Nuannaarutigaara kisianni partiit siuttui tamarmik isumaqatigiilluta tassani ataatsimiititaliarsuup innersuussutai sapinngisarput tamaat malissimagipput. Taamaattorli politikkikkut isummerpugut atuarfeqarfinnut tunngatillugu tassa matisinissarput. Taanna angajoqqaat atuartuutillit ernumanerat eqqarsaatersuutigalugu taamaaleerpugut. Aamma atuartunik meerartaqanngitsut kisianni nukanganerusunik meerartallit soorunami ernumanerat paasilluarparput. Taamaattorli massakkumut meeqqerivinnut tunngassuteqartut taakkua isummerfigineqanngillat kisianni partiit siuttui tassani aamma oqaloqatigiinnissaminnik piareersimapput. Saniatigut soorunami aamma taamatut atuarfeqarfinnut tunngatillugu matisigutta taavalu meeqqat angerlarsimanissaannut tunngatillugu angajoqqaat meeqqaminnik angerlarsimaqateqarusuttut soorunami aningaasat tungaatigut aamma iliuuseqarfigineqarnissaat taanna piareersimaffigineqarpoq. Uani suliassat assigiinngitsut eqqarsaatersuutigalugit oqaatigerusuppara tassa ilai inuit isumaqartarput ullorminngaanniit ullormut suna tamaviisa mateeqqartariaqarsimassagigut. Aamma tupinnanngilaq ernumasoqarmat. Taamaattorli nunarsuarmi peqqissutsikkut kattuffissagut innersuussutaat naapertorlugit suliat maanngaanniit ingerlanneqartarussimapput. Taanna ataatsimiititaliarsuup innersuussutigineqartoq nereqqutaralugu ingerlajorsimavoq. Qanoq ittut iliuuseqassalluni pinaveersaartillugu, siammartinnaveersaarlugu allallu. Taannalu ingerlariaaseq sisamanut immikkoortoqartoq, immikkoortoq aappaat aatsaat tassa tikinneqaruttortoq, massakkut uagut aalajangerpugut politikkikkut nunarput massakkut ullut 14 tulliuttuni timmisartukkut angallannerit tassa unikaallaffigineqartut. Meeqqat atuarfiannut tunngatillugu soorunami aamma angajoqqaarpassuit taamatut ernumasimanerat ila paasisinnaalluarparput. Tassami ullut 14, ippassaanikkunnili avataaninngaanneersut nunatsinni tikittartut kaammattuutigisaqattaarnikuuarput tikikkaangata akulerinnaveersaalaaqqullugit mianersilaaqqusarlugit. Taannalu ilaatigut malinneqartarsimanngilaq. Taamaammat angajoqqaarpassuit ernumasarsimapput. Aamma tupigusuutissaanngilaq. Taamaammat massakkut aamma partiit siuttui ersareqqeqqissaartumik oqariartuuteqarfigivaatigut Naalakkersuisut. Sukaterinissaq pingaaruteqarpoq tassani. Aamma tassani Naalakkersuisut taamatorluinnaq aalajangernerminni isumaqataapput. Aalajangiilerami isumaqataapput. Sukaterisaqartariaqarput. Ersareqqissaartumik oqaatigissavara avataaninngaanneersut tikittartut nunatsinnut ippassarminngaanniit ippassaq nalunaarfigineqareerput, tassa innersuussutut pisortaninngaanniit innersuussutigineqartut maleqqullugit ullut 14-it angerlarsimaqqullugit taanna piumasaqaarput. Imminuinnaq eqqarsaatigisinnaanngillat, inuiaqatigiit aamma eqqarsaatigisariaqarpaat, taanna pingaartutut oqaatigissallugu maanngaanniit taavara. Nappaat qaniliallakkuni siammarsinnaavoq aamma tamakkua assigiinngitsut pinaveersaartinneqartariaqarput. Massakkulli efterskolertut aamma tikinnikut, ullut kingulliit tikinnikut angajoqqaavi tamavimmik aamma sianerfigineqartaalertussaapput. Meeqqasi angerlarsimatilaarnissaat taanna qulakkeertariaqarparsi. Taamaalilluta nakkutiginerusinnaassavarput nappaat siammarsaalinissaa aammalu malinnaavigilersinnaassavarput suminngaanniit naggueqartoq siammalissagilerpat. Tamakkua pingaartupilussuupput. Aamma pingaartupilussuuvoq eqqaamassallugu pisiniarfiit imarisai nungunnavianngillat, umiarsuit tikittaqattaartussaapput, pajuttuinerit ingerlajortussaapput, tamanna qulakkeerneqareerpoq. Massakkulli meeqqeriulli atuarfiit mateqqanissaat ullut 14-iigallartoq tassani oqariartuutigivarput. Taamaattorli aamma ataatsimiititaliarsuuvoq tassani oqariartuutaat naalaaqqissaarparput, taamatut meeqqat atuarfianni siammarsimassappat taava periarfiup aamma atuarfeqarfik taanna tamaat matissallugu. Allaat illoqarfik nunaqarfillu matineqarsinnaanissaa taanna oqariartuutigineqarpoq. Aamma tamanna ilalerneqarpoq partiit siuttuini. Taamaammat Naalakkersuisut tassani tunuliaqutserneqarnerat partiit tamaninngaanniit siuttuini tamaninngaanniit qujanarpoq. Pingaartupilussuuvorlu aamma innuttaasut toqqissillutik tassani innersuussutigineqartut maleqqissaarnissaat. Ulluni kingullerni uippakajaarneq annertusiartornikuuvoq. Aamma oqaqqissuunga tupiginngilarput. Tassami avataaninngaanniit tikikkaangamik innersuussutigineqartut malinngikkaangamikkit soorunami tassani innuttaasut qanoq qisoriassanerlutik tassani malinnartarpoq. Aamma nunarsuarmioqatitsinnik malinnaammata. Kisianni oqaqqissuunga maani ataatsimiititaliarsuuvoq tassa WHO-p tassa peqqinnissaqarnermut, nunarsuarmi peqqinnissaqarnermut kattuffissiip malittarisassai maleqqissaarlugit ingerlapput. Meeqqerivinni tunngatillugu tassa uani massakkut kommunit allatigullu taakkua naalaarneqalaarumaarput aamma qanoq ittut oqariartuuteqassanersut. Saniatigut angajoqqaat soorlu peqqinnissaqarfimmi sulisut, politiini sulisut allanillu Taakku sulisut meerartai qanittut paarineqarsinnaanissaat allatigullu taanna aamma sillimmartaarfigineqartussaassooq. Taavalu tassani pingaartupilussuuvoq kommunit oqariartuutaat naalaaqqissaassallugit. Aamma oqaatigissavara nunatsinni kattuffiit, Sulisitsisut Kattuffiat, Sulisartut Kattuffiat allarpassuillu tamakkua oqaloqatigineqaqattaarput, suliassat aamma massakkut ataavartumik ingerlanneqarput. Tassami pingaartupilussuuvoq aamma oqaatigissallugu nunarput unittoortissanngilarput. Ingerlasariaqarpugut aamma nualluut maanga nunatsinni anngikkaluarpat. Maannakkiigallartoq tassa ataasiinnaq taamatut siumorneqarpoq. Taamaattorli nunat allat aamma qimerlooraanni takusinnaavarput massakkut arlaatigut takkuttoqaqqissinnaassasoq. Kisianni misissuikkat allallu taakkua maannamut tassa taanna ataasiinnaavoq. Aamma taanna mattusimavoq ilaqutaalu. Tassa imaappoq meeqqat atuarfii ataasinngorneq marts 23-aniit ullut 14-it mateqqassooq. Taava angallanneq tallimanngorpamiit unnuaqeqqanut matissalluni angallanneq tamaat timmisartukkut. Oqaatigerusuppara ataatsimiititaliarsuuq tassa sulivoq, sukumiisumik sulivoq, aamma innersuussaqartarpoq assigiinngitsunik saniatigut aamma allaffimmi allamik pilersitsisoqarnikuuvoq tamakkuninnga coronalerisunut tunngatillugu, aamma taakkua malinnaajorupput, akunnermiit akunnermut malinnaajorupput. Taamaammat pingaartupilussuuvoq oqaatigissallugu una corona nappaat nualluut tassa malinnaaffigineqaannavippoq. Tamanna ernumassutigineqassanngilaq. Aamma oqaatigerusuppara ersarissumik oqariartuutigineqarpoq nunarput immikkuullarissuunera taanna inoqarfiit 74-igaluarlutik arlaatigut siammarteqassapput inoqarfiit ataasiakkaat matuneqartarsinnaaneri periarfissaanera nunani allani sanilliullugu allaanerussutigaara. Naggataatigut oqaatigerusuppara tassa soorunami unnuit tamaasa maani nunatsinniit innuttaasut eqqarsaatigisaqaakka. Ulloq unnuarli eqqarsaatigisaqaakka ajunngitsumik kissaallugit aamma neriuuteqarlunga eqqugaannginnissarsi taanna qinnutigiuarpara. Tassa taakkuupput oqaatigerusutakka uani partiit siuttui Naalakkersuisut tunuliaqutserpaat aamma ataatsimiititaliarsuup innersuussutaat tunuliaqutserpaat. Aap, aningaasanik naleqassooq pisut taakkua, kisianni taakkua matusserneqarnissaat aamma partiit siuttui tassani piareersimanerat qujassutigeqarfigivakka. Minnerunngitsumik aamma innuttaasut tamavissi qujassuteqarfigerusuppassi. Tassami toqqissillusi pisortat innersuussutaat naalaartarassigit. Soorunami ilaqarpugut meeqqaminnik taamatut angerlartittaraat nammineq. Aap, tupinnanngilaq, aamma tupinnartuliatut isigineqassanngilaq. Taamaattorli suliassat maani nakorsaaneqarfimmi aamma tamakkuninnga ataatsimiititaliarsuarmi suliaqartut nakkutigivaat iliuuseqarfigalugillu malinnaaffigalugillu. Qujanaq. Jensina. Aap, qujanaq. Meeqqerivit matussanngikkallarput, suli tassunga killinngilasi, maannakkut paasinarsivoq tallimanngorpat atuarfiit matussapput. Naatsorsorpisiuk Angajoqqaat qassit pinngitsoorneqarsinnaanngitsumik suliffeqarnersoq qanorlu aaqqiisoqassanersoq meeqqat atuanngiffiat ullut 14 eqqarsaatigalugit. Tassa massakkorpiaq tamakkua suliarineqarput aamma missingersikannerlugit apuussorneqareernikuupput, taamaattorli kisitsisinngorlugu taasinnaanngilakka, tassa eqqortut kisitsisit taaneqartariaqarami. Kisianni taakkua soorunami aningaasanik malitseqartussaassapput, kisianni uani oqaatigerusuppara tassa ullut 14 taakkua angerlarsimaqatigiissagunikkit aningaasanik taakkua aamma akissarsiaqarnissaat taanna angineqartussaassaaq. Jensine, klar. Taava nunarput matuneqassaaq, peqqissartut naatsorsuutigaara soorunami Rigshospitaliliartariaqartut napparsimavinnullu nunatta avataani ingerlasariaqartut ingerlanneqaannarsinnaassapput. Tassa taakkuffaarit soorunami aqqutissiineqarnissaat tassani piareersarneqareerpoq. Aammalu uani aatsaat taavakka tamakkuninnga misissuiffigineqarnikuusut paasissutissartai taakku ingerlanneqartarnissaat aamma taakkua qulakkeerneqarnikuupput. Aammali nunatsinni timmisartut sumi piareersarneqarnissaat taakkua suliarineqarput. Tassa nunatta kangiani, avannaani, qeqqani, kujataanilu taakkua eqqarsaatigalugit piareersimasut tassani aaqqissorneqareernikuupput. Qujanaq. Anne-Marie? Tassa angallanneq tallimanngorpami unnuap qeqqani matulerpoq. Taava nunatsinni coronaqartoqarnerani pasitsaatisoqarneranut nunatsinni misissuisoqarsinnaanngilaq. Taamatut angallannerup matoreernerata kingorna qanoq akulikitsigisumik taakku misissorneqartut nassiunneqartassappat? Aatsaat oqaatigivara tamakkua pingaarutillit ingerlanneqartassapput. Tassa pingaarutitit tamakkua ingerlanneqartussaassapput ullut tamaasa sapinngisarput tamaat. Tassa imaappoq ataaseq timmisartoq Islandimukartassaaq, aappaa Danmarkiminngaanniit Islandimut, taava taakkua taamaalillutik ingerlanneqaqattaartassapput. Ukumi pingaaruteqanngitsut soorlu feriartut Danmarkimi tallimanngorpat kingorna utimut bilitseqaraluartut. Taakku eqqarsaatigalugu qanoq iliortoqassaava? Tassa oqaatigereersuara. Tassa uani massakkut nunatsinni taamatut aalajangernerput aamma taanna kinguneqarpoq tassa ilai tikinngitsoortut. Taamaattorli pingaarutilimmik atorfeqarpata peqqinnissaqarfimmut tunngatillugu imaluunniit allanik tamakkuninnga nalilersuutit assigiinngitsut nalilersorneqartussaassapput. Kisianni sukannersupilussuarmik kikkut maanga nunatsinnut isersinnaassasut taanna nakkutigineqartupilussuussaaq. Una inuiaqatigiit akornanni erseqqissumik nassuiaassisoqannginnera soorlu assersuutigalugu uku avataaniit tikittunit ullut 14-it mattusimaqqusinermut tassa taanna innersuussineq. Una erseqqissumik oqaatigineqannginnera apeqquterpassuarnik pilersitsivoq. Ukumi illoqataasut. Sooruna taakku anisinnaasut taanna angalanikoq angerlarsimaannassappat. Tassa nassuiarneqarsinnaava sooq taakku illoqataasut ulorianartorsiunnginsimanngimmeramik? Tassa uani nakorsaaneq maaniippat taanna akisinnaassagaluarpaa sooq taamaateqarnersoq. Uani massakkut pingaarnerpaavoq angallannermut tunngatillugu matisinerput. Aamma partiit siuttui tunuliaqutsiinerat, meeqqallu atuarfiit matinerat, taakkua pingaartupilussuupput tassani. Massakkut oqariartuutigerusutakka saniatigullu aamma meeqqaminnik taamatut angerlarsimatitsillutik tassani akissarsiaqartinnissaat taanna aqqutissiineqarnera maannakkut suliarineqaruttorpoq. Taava ippassaq tassa matuniarlugu oqaaseqartoqanngilaq atuarfinni tassa maani nunatsinni tunillatittoqarsimanngimmat taavalu ikukkusuussasoq matuneqassappata, massakkut tamatta susoqarsimanera nassuiaatigisinnaaviuk sooq massakkut isumasi allanngorsimassisimaviuk? Uani oqaatigissavarput tassa ippassaq nakorsaanerup taakkua nassuiarpai taamatut. Aamma innersuussutigalugillu Naalakkersuisunut. Taamaattorli partiit siuttui ippassarli ataatsimiipput, ippassaq ataatsimiissutigivaat, aamma oqariartuutigivaat tassa atuarfeqarfinnut tunngatillugu matisinissaq taanna aalajangiunneqartoq. Taannalu ataatsimiinneq ataatsimiititaliarsuuneq oqariartuut apuunneqarpoq. Aamma partiit siuttui nakorsaaneq peqatigalugu aamma ataatsimeeqataapput. Taamaattorli uani massakkut politikkikkut aalajangiineq tassaniippoq, tassa ullut 14-it matigallarnissaa. Tassa angajoqqaarpassuit massakkut aamma toqqissarniarlugit tassa iliuuseqarpugut. Aammalu oqaatigerusuppara massakkut angajoqqaarpassuit suli taamatut aalajangiinnata aamma meeqqatik tassani meeqqat atuarfiininngaanniit angerlarsimatigiinnarnikuuaat. Uani oqaqqissuunga tikerartut ilarpassui aniiginnartarsimammata innersuussutigineqartut ullut 14-it taakku angerlarsimalaarnissaannut tunngatillugu innersuussut taakku malissimanngimmasi. Soorunami tupinnanngilaq ernumasoqartoq. Imaattoqqilaaruk. Ja, du siger, jeg arbejder Oqarputit aningaasarsiassat aaqqiivigineqassasut paarsiartortariaqassappata. Tassa suliffeqarfiit taamaalillugit aamma ikiorneqarnissaat soorlu imaat ilaasoqanngitsut, suliffeqarfiit ikiussallugit kikkut eqqarsaatigereersimavisiuk? Jeg kan nævne Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq ulapputigisopilussuugaat taakkua assigiinngitsut qulaajagassanut tunngatillugu. Kattuffiit, sulisitsisut kattuffii, aamma sulisartut kattuffii allallu maannakkorpiaq sammisaqattaarpaat ulluni makkunani. Taamaammat ulapaarteqarpoq aamma iliuuseqartoqarnissaa taanna qularutigineqassanngilaq. Anne-Marie. Meeqqat atuarfiit eqqarsaatigalugu tassa tallimanngorpat soraarunik sapaatip akunneri marluk atuanngiffeqassapput. Una atuanngiffeqarneranni arlaatigut angerlarsimaffimmi atuartinneqarnissaanut pilersaartoqarpa imaluunniit feriaannassappat? Uani massakkut atuarfeqarnermut tunngatillugu qanoq pisoqarnissaanut tunngasila massakkut aatsaat aalajangerparput taamaattoqassasoq. Taamaammat uani pisut tallimanngorpat tungaanut ilinniartitaanermut naalakkersuisoq maani pippat tassani aperilaaginnarumaarparsi. Taavali aamma tassani kommunit qanimut suleqatigivagut, kommunit tassa taakkuupput ulluinnarni atuarfeqarfimmut tunngatillugu akisussaasut. Taamaammat taakku peqatigalugit suliaq ingerlanneqartussaavoq. Jensina. Politikkikkut aalajangerpusi, partiit siuttui ataatsimoorpusi, kisianni takusinnaasagut naapertorlugit tamaavissi partiit ilaasortasi aalaanuttorujussuupput, partiit siuttui neriorsueqatigiippisi allorissaaqatigiittoqassasoq, ilaasortassinnut pingaartumik Inatsisartuni ilaasortat, kommunini ilaasortat, tamarmik immikkut oqaluttutut pissusilersornera unitsinneqassasoq. Tassa pingaartupilussuuvoq innuttaasut toqqissinissaat anguniarlugu. Taava taamatut partiit siuttui taamatut isumaqatigiilluta oqariartuuterput neriuppugut tassani taanna tusaaneqarlerumaartoq aamma tunuliaquttatsinnut. Pingaartupilussuuvoq taanna ukua assigiinngitsut suliagut ataatsimoorfigisagut paasissutissat pissarsiagut najoqqutaralugit taamatut aalajangerneq pivoq. Taamaammat naatsorsuutigaara aamma toqqissillutik taakkua pilerumaartut. Jensina. Una aamma allarujussuaq apeqqutigerusutara. Air Greenlandi suliassaaruppoq ullorpassuarni aningaasarpassuarnik naleqarsimassaa. Air Greenland arlaatigut isumaqatigiissuteqarfigaasiuk, assakaasut ullut 14-it uninnganerata kingorna suluillu aallaqqissinnaanissaq iluamik pillugu. Tassa soorunami selskabi taamatut massakkut nammineq aamma taamatut aalajangerput arpassaaniarlutik. Kisianni uagut aamma oqarpugut politikkikkut tassa. Taannalu aalajangernerput tassa tallimanngorpamiit akeqarpoq. Taannalu aamma aningaasanik tunngatillugu kinguneqartussaasoq ilisimavarput. Taamaammat aalajangernerput taamatut aamma nalunngilara partiit siuttui tassani aalajangernermi tunuliaqutaammata aamma aningaasanik malitseqarnissaat tassani qularinngilara iliuuseqarfiginissaanut tunngatillugu ippassaammammi aamma taakku kuffaarit taamakku eqqartorneqarmata. Taava. I forhold til at lukke folkeskolen. Atuarfiit matuneqarnissaat, gymnasiat, niuernermut ilinniarfiit allallu taakku aamma matuneqarsimanngillat, tamakkua qanoq eqqarsaatigaasigit? Tassa uaniittut ilinniarfiit amerlanerit annerit eqqarsaatigalugit tassani inersimasuupput. Taavalu tamakku assigiinngitsut innersuussutigineqartut malilluarnissaat, naalaarluarnissaat taanna qularitiginngilarput. Tatigaagut tassani taakkuninnga malinnaasassat taava taamatut aamma inuit ineeqqamik ataatsimut katerisimaarnissat tamakku assigiinngitsut pinaveersaartinneqarnissaat 100 sinnerlugit aammalu eqqiluisaarnerit attoqattaarnerit allallu inersimasuummata tamakkuninnga tunngatillugu malinnissinnaasut taanna qularitiginngilluinnaqqissaarparput. Anne-Marie. Air Greenland tassa angallassiunnaalerpoq tallimanngorpammi. Ukua immaqa angallannerit tassa Kulaat Sarfaq Ittukkut. Taakku ingerlaannassavat? Tassa massakkut angallanneq eqqarsaatigalugu iliuuseqarfigissaassavarput. Nalilersuititartussaassapput angallannerit nunaqarfimmiit nunaqarfimmut, illoqarfimmiit illoqarfimmut. Tamakku assigiinngitsut unikaallatsinnissaat tassani oqariartuutigaarput. Aamma tassani taakkua kalluarneqartussaapput. Soorunami arlaatigut oqaqqissuunga pajuttuinerit allallu taakkua ingerlaajuartartussaassapput. Kisianni angallannerit tamakkua kaammattuutigisaqattaareernikuuarput tamakkua ingalassimaarneqarnissaat. Kisianni avataaninngaanniit napparsimasunut nutaanik tikitseqarnissaa pinaveersaartariaqarparput. Taannalu tassa timmisartukkut angallassinerit unikaallatsippugut. Anne-Marie. Ukua tassa ullormiit ullormut nikerarput taakkua misissorneqartut amerlassusaat, akissutisiullu amerlassusaat. Taava nalunngilara tamassi ulapputtusi, kisianni una periarfissaasinnaava inuiaqatigiit malinnaatinniarlugit ullormut nalunaaqutarluni aalajangersimasoq, nittartakkatik arlaatigut oqaatigineqartarsinnaanersoq kikkut, imaluunniit kikkuunngitsoq, sumiiffimmi sumi inuit qassit misissorneqarpat, kikkut akissutisereerpat, aperisaqattaannginnerunissaq kikkunnit tamanit taanna pinaveersaartinniarlugu. Tassa soorunami massakkut alloriarnerit assigiinngitsut innuttaasunik paasissat amerlanerpaat apuussorneqartarnissaat aqqutissiuunniarparput. Tassa taanna aamma oqaatigerusuppara immaqa innuttaasut ilaat paasissutissat sukumiisut pissarsiariinngitsoortarneri taanna ernumatitsinermik aamma pilersitsisarmat. Taamaammat paasissutissat sukumiisumik apuussorneqartartut aqqutissaq sukkanerpaaq atorlugu siammarterneqartarnissaa taanna sulissutigineqarpoq. Aamma ullut tamaasa oqarsinnaavunga alloriaqattaarput pitsanngorsaatinut ujartuisaqattaartut qanoq sukkanerusumik paasititsiniaasinnaavugut. Jensine. Aa, qujan. Tassaana aamma eqqarsaatigalugit angajoqqaat inuuniarnermikkut ajornartorsiuteqartut imaluunniit tassami pissutsinik malinnaaniarnermikkut ajornartorsiuteqartut, una oqaatigigassiuk ajornakusoorsimasoq, meeqqat inuusuttuaqqat angerlarsimatiinnarnissaa. Taassuminnga pissuteqarsimasinnaanngilaq, innuttaasut sanngiinnerusumik inissisimasut anguniarlugit qanoq iliorpisi? Tassa oqaatigerusuppara suliassat assigiinngitsut ingerlaartinneqarput massakkut. Immikkut taanna qanoq oqassuugut coronamut tunngatillugu ataatsimiititaliaq tappikaniittoq. Taakkua aamma peqqinnissaqarnermut tunngatillugu suliaqartut siammarterinissamut suunukua siammarterneqassasut qanoruna ilillu angipallussinnaagigut. Ila kommuni aamma peqatigalugit, kommuni tappikani aamma issiatitaqarpoq. Namminersortut issiatitaqarput. Ila Arktisk Kommando issiatitaqarpoq, politi issiatitaqarpoq. Ila sapinngisarput tamaat tassa amerlanerpaat siammarterneqarsinnaanissaannut tunngatillugu taanna aqqutissiuunniarparput. Kisianni aap ineqassooq ataaseq marluk pingasut anginngitsuukkagut. Taakkua qanittut angisinnaanissaannut aamma ujartueqataasariaqarpugut. Uagut nammineq inuttut ataasiakkaatut. Toortarsinnaanngilarput, imagillaarsinnaavarput, aajukua massakkut malittarisassat imaapput. Bare lige opklarende, fordi, Tassa paaserusuinnarpara una, illoqarfinniit, nunaqarfinnullu imaattoq, malinneqarsimanngippat soorlu malinneqarsimanngitsut eqqarsaatigalugit paaserpiannginnakku ilaasut pineqarnersut illoqarfinniit nunaqarfinnut ingerlaartut. Tassa soorlu Disko Line-ikkut makku ingerlappat suli? Taakku Disko Line-ikkut tunngatillugu massakkut oqaqattaarpugut inuit ataasiakkaat angallannerat pinaveersaartinneqartariaqarpoq, ingalassimaartinneqartariaqarpoq. Massakkut sukaterinerit, timmisartukkut sukaterinerit, soorunami aamma ukua angallannikkut assigiinngitsut pissutsit kalluaasissaapput, sukaterinerit uunga illoqarfimmut arlaat napparsimappat nunaqarfimmullu anngippagi, taava nunaqarfik aamma taamaalillugu siammarteriffigineqarsinnaavoq. Tamakkua pinaveersaartinneqartariaqarput, imaappoq angalassagaangat nalilersuilluartariaqarpugut. Oqaatiginikuuarput aamma uagut inuttut ataasiakkaat nammineq aamma illoqarfimminngaanniit illoqarfimmut imaluunniit nunaqarfimmut angallattarpugut. Qimussinik, snescooterinik, umiatsiaaqqanik allanillu. Tamakkua ingalassimaartittariaqarpagut massakkut imatut inissisimavugut nunarput tassa matiartuaarparput avataaninngaanniit tikittartunik. Aamma maani nunatsinni ataasiinnaq eqqigaanikuusoq taamatut massakkumut paasereernikuugaluarlugu iliuuseqarpugut siammannginnissaa pinerullugu. Taamaammat angalasaqattaarnerit ingalassimaarteqquneqarput. Taannalu aamma kaammattuutigissavara sakkortuumik tassa ingalassimaartinneqartariaqartoq. Aamma kaammattuutigeqqissavara sakkortuumik ullut kingulliit tikinnikut Danmarkiminngaanniit imaluunniit nunanut allaninngaanniit angerlarsimaannaqqullugit ullut taakkua tulliit 14-it nammineq eqqarsaatigiinnatik kisianni sanileqarput, nunaqqateqarput, utoqqartaqarpugut, aamma sanngiitsertaqarpugut, siammarterisoqannginnissaa pinaveersaartariaqarparput. Jensina. Nunani allaniittut, Danmarkimiittut, nunatsinni innuttaqatigut qassiuppat angerlartinnissaa tallimanngorpat tungaanut nukingiunneqassava? Uani massakkut immaqa ullut kingulliit, sapaatip akunneri kingulliit taakkua amerlanerpaartaat tassa tikeralernikuupput. Maannakkut ikittuugasinngorput atuartut, AFS-ertut tamakkua 20 missaanniipput. Taamaammat oqarusuppunga amerlanerpaartaat maanga angerlataareernikuupput. Aamma nalunngilara paasisimavara tassa amerlanerit angalasimagaangamik tassa susoqartoq malinnaajuartarsimapput uunga nappaammik tunngatillugu. Aamma nammineerlutik siulliit maanga aamma angutit Italiaminngaanniit ila nammineq ingerlaannavik angerlarsimaffimminni matsikkiartornikuupput. Ila malinnaapput. Taamaammat taanna qularutiginngilara. Nukingitsassimassapput. Ja. Tallimanngortinnagu. Ja. Aamma oqaatigerusuppara oqaatigeqqillugu. Taakunga tungaanut tikitsissat sapinngisartut tamaat angerlarsimaffimminiinnissaat taanna ullut tulliit 14-it tassa kaammattuutigerujussuarparput sakkortunerpaaq aamma piumasarissoorput. Inga. Jamen, jeg har stadigvæk ikke fundet ud af. Suli paasinngilara, tassa nunaqarfinni angalanerit qanoq imaat unitsinneqarpat Sarfaq Ittukkut Disko Linekkut tamakkua naluara nutserineq pissutaanersoq kisianni tassa angalanissaq apakkersimaarneqassasoq. Tassa angallannerit taakkua tamaviisa unikaallatsinniarsarivagut naatsumik oqaatigalugu. Angallanneq pinaveersaartinneqartariaqarpoq, ingalassimaartinneqartariaqarpoq nunaqarfimmiit nunaqarfimmut, illoqarfimmiit illoqarfimmut. Taanna oqaatigissavara oqaatigeqqillugulu. Tassa silaannakkut massakkut angallannerit unikaallatsippagut Danmarkiminngaanniit nunanut allaninngaanniit unikaallatsippagut tallimanngorpamiit unnuaqeqqanut aamma nunatsinni angallanneq aamma tassanerpiaq taamatut unitsinneqarluni. Jensina. Aap, qujan. Taava tassa matusussanngorpugut, taanna uteqattaarneqarpoq aamma nunaqarfimmiit nunaqarfimmut Kisianni tatigeqatigiinnermik aallaaveqartorujussuuvoq una Naalakkersuisut aammalu partiit siuttuisa tassami partiit siuttui paaseqatigalugit aqutsinersi. Tatigeqatigiinneq kipitinneqarsinnaava, scenariat tassami tamakkua eqqarsaatigineqarpat, soorlu assersuutigalugu naalakkumanngitsoqarpat imaluunniit killeqalersimassagaluarput tikittartut, kisianni tatigeqatigiinneq aallaavigalugu innuttaasunik tatiginnillusi kaammattuutaannaapput, peqqussutinngortitsinissamut pisariaqartitsineq eqqarsaatigisimavisiuk? Inatsimmi taanna periarfissaa annikitsuarukasiuk. Aatsaat tassani nappaammik nassaarfigineqarsimappat, napparsimappat, taava taanna najoqqutaralugu iliuuseqartoqarsinnaavoq. Kisianni massakkut ajornakusoortupilussuuvoq. Taamaattorli oqaatigissavara tassa partiit siuttuisa tamavimmik aamma Naalakkersuisut piumasaraat inuit ataasiakkaat ila ineqatitik eqqarsaatigalugit aamma taamaattariaqartut. Angerlarsimallusi avataaninngaanniit tikissimagissi angerlarsimagitsi. Nalunaqaaq. Imaassinnaavoq arlaatigut nappaammik eqqugaasimasasi ulluni taakkunani tulliuttuni paasinarsissasoq. Taava taanna angerlarsimaffimmi imminut matsissimagaanni taava tassaniissagami taassuma iluani angerlarsimaffik. Taavali tassanngaanniit naggui allatigullu misissorneqalersinnaallutik. Jensina. Aap, meeqqeriviit fritidshjemmillu qaqugu tikinneqassappat, suna pippat pisariaqalissava meeqqeriviit fritidshjemmillu matuneqarallarnissaannut? Tassa, tassani ataavartumik nalilersorneqaqattaartarput pisut assigiinngitsut aamma tassunga pilerutta partiit siuttui tassani qanimut oqaloqatigissaassavagut. I forhold til det her med at lave Aammalu soorlu inuit tusaajumanngitsut innersuutinut iliuuseqarfiginiarisi soorlu massakkut kaammattuivusi kisianni inutsit naapertorlugit tassa pineqaatissinneqarsinnaanngillat. Massakkut pineqaatissiissutissanik arlaannik inatsisini allanngortitsinermi isumaliuteqarpisi soorlu Danmarkimi taamaattoqartarsimasoq. Tassa uani massakkut pisut eqqarsaatigalugit soorunami nalilersuisaqattaartussaassuugut. Kisianni Inatsisartut taava aggersarneqassapput inatsisiliortuupput taakkua. Taamaattorli nalunaarutit assigiinngitsut sukaterneqarput, piumasaqaatigut tassani sukaterneqarput. Aamma oqaatigerusuppara inatsimmi aamma allannikuuvoq. Tassa imatut taamatut angerlarsimaffimminni matsinneqarallartoq allatigullu eqqartuussivikkut misilitsisinnaagaa ilumut taamatut pineqarnini eqqortuunersoq eqqinngitsiinersoq. Matsinneqarsimappata pisortaninngaanniit tassani. Kisianni nammineq piumassutsiminnik matsinnissaat taanna tamaviaarittaqattaarparput aamma piumasaqaarput. Nunaqqatigut, kalaaleqatigut, utoqqartagut, sanngiitsertagut eqqarsaatigalugit taamatut oqariartuuteqarusuppunga. Eqqarsaatigisigit tikikkissi, aamma tikissimagissi, taakku inuit ilaqarmata nalisatsinnik ilaatigut sukkorsinnaasarput, ilaatigut arlaatigut sanngiiffeqarsinnaapput, taakku eqqarsaatigalugit iliuuseqartariaqarpugut. Anne Maria. Aa. Tassa meeqqat atuarfiit taakkua meeraammata matuneqalerput, kisianni ilinniarfiginersimasuummata nammineq aalajangersinnaammata sissuerlutik taakku ammaannassappat. Ukumi efterskolit, taakkua meeraanngillat suli, sooq taakku ammaannassapput? Tassa massakkut periarfissat assigiinngitsut eqqartorneqaqattaarput suunukua massakkut salliuteqqaarparput meeqqat atuarfiat. Taavalu taakku efterskolinut tunngatillugu aamma qassiinersut oqimaalutarneqaqattaarput, qanoq avinngarusimatiginersut allatigullu nalilersorneqaqattaarput. Kisianni soorunami partiit siuttui naalakkersuisut aamma tamatta taakku eqqummaariffigivagut iliuuseqarfigineqarnissaq. Ila massakkut kisianni puigussanngilarput ataasiinnaavoq massakkut nunatsinni tunillatsinneqarsimasoq matsisimavoq. Aajuna pingaarneq Avataaninngaanniit massakkut tikerartussat aamma tikinnikut aamma namminneq mattussimalaarlik pisariaqartipparput taanna. Aamma arlaatigut nappaalissagaluarunik taava napparsimmavimmukarnata tutsiillutik, sianerlutik, taava tassanngaanniit alloriarneq aamma ingerlaqqittussaassapput. Nu siger du, der kun er en Soorlu oqarputit ataasiinnarmik tunillatitaqarsimasoq, kisianni tassa uppernarsarneqarsimasuinnaavoq. Tassa 31 misilinneqareerput. Amerlavallaanngillat allat tassa nunanut allanut sanilliutissagaat WHO soorlu innersuutigaa imaat testerisoqassasoq amerlanerpaanik innersuussutigaa. Kisianni tassa paasinnaasakka naapertorlugit, tassa nunani allani ima tunillaaffiusunik tikissimasut kisiisa taakkua napparsimappata taakkua misilittagaqartarpasi allanimmi testerinissaq eqqarsaatigisimavisiuk soorlu napparsimalersimappata imaluunniit arlaannik napparsimasunik soorlu WHO ima innersuussutigigaa. Orsaanip taanna isumaqarpunga. Taanna naatsorsuutigissavarput aasiit ma aqagu maaniikkumaarpoq. Kisianni massakkut aqagu ataatsinut maani tusagassiortunut katersortitseqqissuugut, taanna oqaatigeqqissaaq sapinngisarput tamaat ataatsinut taanna siunnerfigisaqattaassavarput. Aammalu taassuma sioqqullugu arlaannik immikkut pisoqassappat, imaluunniit kioqqullugu immikkut pisoqassappat, taava tusagassiortut aggersarumaarpagut. Anne Marie, naggat. Ja, tassa ippassaq paasivarput nunatsinni coronamik tunillatsissimasoq ataaseq. Tassani oqariartuutigigaluarparsi tassa meeqqat atuarfiit ammaanissasut pisariaqanngitsoq matunissaat. Kisianni tassa massakkut ullumi partiit siuttui ataatsimeeqatigereerakkit taanna allanngorpoq. Partiininngaanniit una piumaffigineqaravit meeqqat atuarfiit matuneqaqqullugit? Uani oqaatigissavarput ippassaq tusagassiortunut ataatsimiititsereerluta. Nakorsaanip innersuussutai maani apuunneqarput. Aatsaat taanna akereerpara. Nakorsaanip innersuussutai matunnginnissaat oqariartuutigaa. Taamaattorli partiit siuttui ippassaq ataatsimiipput ersarissumik aamma tamarmik isumaqatigiillu oqariartuutigaat uagut kissaatiginngilarput tamanna, uagut kissaatigaarput matuneqarnissaat. Taavali taanna oqariartuut ataatsimiititaliami taanna anngunneqarpoq ippassaq, ippassaq ualikkut unnukkullu ullaaq manna aamma sammisimavaat, taava tassanngaanniit aamma partiit siuttui aggersarneqaqqipput, taavalu nakorsaaneq aamma oqariartuutai sooq taamatut innersuussaqarsimanerluni tusaavaat, taamaattorli naaperiutigineqarpoq massakkut una pisoq. Tassa Naalakkersuisut taanna aamma aalajangiisimavaat, aajuna aalajangigaq, taavalu taakkua partiit siuttui tamanna tamarmiullutik tunuliaqutserpaat. Taamatut oqaaseqarlunga taakku naggasiitigalugit qujavunga tamaanga takkussinnaagassi, naalaartut, isiginnaartut, aamma tamassinnut qujanaq. Aqagu ataatsinut tassa tusagassiortunut katersortitseqqissuugut. Qujanaq. Tassalu coronavirusimut tunngatillugu killiffik pillugu tusagassiortunik katersortitsineq. Eqqaamallugu KNR-imi nutaarsiassaatigut knr.gl-ikkut atuarneqarsinnaammata. Ilaatigut coronavirusimut tunngassuteqartut. Unnugulu pisarneq malillugu nalunaaqutaq arfineq-marlunut Qanorooq aallakaatinneqarumaarpoq, ulloq atorluarisiuk. Vi skal til at afslutte vores direkte udsendelse. Du kan læse de seneste nyheder om blandt andet coronavirus på vores hjemmeside knr.gl, og Qanorooq vil blive sendt i aften klokken 19.00. Vi siger tak herfra.